Helo, siwmai. Eddi wedi dod I safle newydd yn ardal Llangatwg. Fel chi'n gweld y tu ôl I fi, mae chwar bach. Mae sawl un ar draws yr ardal yma. Maen nhw gyd yn carreg-galch carbonifferaidd. Yr un stwff sy'n chwar trefil. Felly, gobeithio, dwn I o hyd o ffosiliau, ond dwi'n mynd I chwilio nawr beth bynnag. Ac yn syth byd wedi dod ar draws hwn. Dwi ddim yn enghraifft gwych, ond coral yw hwn. Ac wy'n cael y mitan fyw gan y pryfed yma hefyd. So, wy'n mynd I stopo ffilm o nawr. O dro I dro, pan ych chi'n chwilio am ffosiliau ac ati yn garreg-galch, chi'n dod ar draws crisialau fel un, crisialau o galsyd. A mae rhain yn neis. Un o'r pethau da am ddod yma mis Mehefin yw bod rhain ar gael, mefus gwyllt, ac maen nhw flasus iawn. Dyma brachiopods cyntaf heddi, mae'n siap o lan I fod yn safle da. A dyma mwy o grisialau. Mae'n un eitha neis. Wedyn sy'n gynna bod fi'n cael y mitan fyw, chi'n gweld ar y fideo fanna, mae cwmwl o bloody pryfed, maen nhw mob man yma. Fel wedys I, wi yn cael y mitan fyw, felly dwi ddim yn mynd I aros yn un man am yn hir yma. Achos y blinkin pryfed, gobeithio tro nesa, na fydden nhw yma. Dyma ddarn o brachiopod, sydd wedi dod yn rhydd o'r matrix. Rhyw fath o productyd yw hwn, dwi'n meddwl, ond dim ond darn ohono fe. Ac eto, dyma brachiopod. Wedi dod yma heddi yn gymarol hwyr yn y dydd, felly fydde ddim yn aros yn hir, ond dwi'n meddwl, wy'n bwriadu dod yn ôl, achos fi'n ffeindio lot o ffosiliau yma. Wel, dyna'r reci drosodd am heddi. Newyddion da yw bod yna ffosiliau yma, felly wi yn bwriadu dod nôl, ond cyn I fi ddod nôl, bydd rhaid I fi brynu potel o insect repellent, achos mae cymaint ohonyn nhw yma, dyw ddim yn bleserus I fod yma o gwbl. Dim heddi, beth bynnag. So, pan dwi'n dod nôl, ac wi yn bwriadu dod nôl, gobeithio na I ffilm o fe, ond byddai'n gwisgo insect repellent ar un pryd. Tan tro nesa, hwyl fawr I chi. Iawn, wedi dod I safle arall, ddim yn bell iawn o'r un diwetha. Dyma carreg-galch carbonifferaidd eto, ond dim y Dolite Limestone Formation fel oedd yr un diwetha, ond Gilwern Wlite Formation. Felly, falle bydd yn wahanol, pwy a wyr, ond werth wneud regi yma beth bynnag. A wy'n dechrau gweld pryfed yn barod, felly dwi ddim yn meddwl y bydd hwn yn bleserus iawn chwaith, ond croesi mysedd enw I. Mae'r clogwyn yma yn rhan o sgarp mawr sy'n rhedeg y ffordd na. Ond, un peth sy'n nodweddiadol am y sgarp yma yw bod o gofe I gael yma. Nawr, dwi ddim yn mynd mewn am resymau amlwg, does dim PPA gyda fi, na dim byd fysa I angen I fynd mewn I ogof, ond maen nhw yma. Dwi ddim yn gwybod ble mae hwnna'n mynd, ond mae'n neis I weld yma, anyway. Dyma'r fath o beth chi'n ffeindio fan hyn. I fod yn gwbl onest, wi heb ddod ar draws unrhyw ffosiliau hyd yn hyn. Dim ond cwbl o fynydau wedi bod yn chwilio, ond dwi ddim yn optimistaidd I fod yn onest. Dwi ddim yn gweld lot, mae rhaid I fi weid. Wel, mae'n teimlo'n rhyfedd bod dim ffosiliau yma o gwbl I wedi gweld I, a bod ni ddim yn bell o'r safle diwella, just lawr yr ewl, ond mae'n mynd weithiau yn dweud. Ond dwi'n mynd I gario ymlaen am gwbl o funudau, os nag wy'n ffeindio dim byd, a i'n ôl i'r car a gyda I safle nesaf. Iawn, dyw ond ddim werth aros yma. Dwi heb ffeindio dim byd, dim un ffosil yma. Ond yn anffodus, mae'r pryfed wedi ffeindio fi, felly mae'n bryd I fi fynd nôl i'r car. Dew.
lle yma yn edrych yn fwy addawol. I ddechrau mae yna mas parco yma, ac mae yna bobl eraill yma. Sydd ddim bod tro beth da, ond beth sy'n bod yma. A fi'n siŵr na gen nhw wedi dod yma i chwilio ffosiliau, achos diwn ddim ar unrhyw wefannau na ddim byd. Ond wy'n mynd lan ffordd na. Felly na i ddechrau ffilm o to pan wy'n cyrraedd y chwar sydd jyst lan y bryn fanna. Ie, negau ffosil mo hwnna. Dyna frod o'r ardal. Mae mwy o ddefed nac o bobl yma. Mae'n arwain y ffordd. Dyna leis o ni. Oce, mae di mynd. Na ni. O fan hyn ar y llwybr, mae'n bosib gweld y sgarp mawr sy'n dod dros ffordd rownd i fanna, ac mae'n mynd rownd y gornel na hefyd. Dyma ni. Dyma lefel y chwar, a wy'n mynd ffordd na. Ond yn gynta, fel dyn eitha tew, mas o siap, sy'n newydd wella o Covid hir, mynd i ffeindio rhywle eisiau lawr a chael diod. Achos, nag oedd ni'n ffordd ffordd hir iawn, Mae dal yn anodd pan ag i chi weld wedi cael lot o marfer corff ers rhyw flwyddyn a hanner. So mynd i stop y ffilm o nawr, cael diod, cael yn anal nôl, a wedyn a i chi lan fanna. Bod hwn i gyd yn dod o'r Dowlais Limestone Formation. Ond mae yna rai darnau o'r twrch sandstone hefyd. Y stwff oren neu melyn fyna. Ond dylse'r rhan fwyaf o hwn fod o'r Dowlais Limestone Formation. Os felly, dylwn ni ffeindio ffosiliau ynddo fe. Gobeithio bod chi'n gallu gweld hwn ar y fideo, ond mae lot o garreg fylif ar y ffas yma. Fel arfer, ydych chi'n gweld stwff fel hyn mewn o gofau. Ond heddi, ni'n gweld ar y ffas hefyd. Gwych. Mae wy'n newydd chwilio drwy'n, ac mae rhaid i fi weid, wi heb gael lot o look eto, ond mae ardalodd eraill i fi chwilio hefyd, so wy'n mynd lawr fanna nawr, croesi mysedd. Mae bwysig wrth gwrs bod chi'n gwisgo sgidiaddas pan ych chi ddod i rywle fan hyn, achos mae'n eitha rough yma. Felly, dyna ddir yn y boots yma. Diolch Beth. Wel, mae heddi wedi bod yn gywysgedd. Wi wedi ffeindio un lle sy'n edrych yn eitha addawol, gweitha pryfed, ond lle enfawr yma, ddim byd o gwbl. Wel, fi'n siŵr bod yna ffosiliau yma, ond yn amlwg, dwi ddim yn gyffredin yma, felly na fi am heddi, wi'n meddwl. Gwelwch chi yn y man yn y fideo nesaf. Hwyl am y tro.